Раҫҫейӗн тӗрленӗ карттине туса ҫитернипе пӗрех. Ҫӗршыв шайӗнче пӗчӗк кӑна лаптӑк йышӑнакан Чӑваш Ен пысӑк проект пуҫарса хӑй тавра пур региона пуҫтарма пултарчӗ, теҫҫӗ калӑпӑшлӑ ӳкерчӗке сыпӑкӑн-сыпӑкӑн пуҫтаракансем. Кӑмӑл тӑвакансене унпа ҫак кунсенче паллаштарӗҫ. Регион анлӑшне кура кашни сыпӑк тӗрлӗрен. Анчах та пысӑккинче те, пӗчӗкреххинче те ӑстасем хӑйсен тӑрӑхӗн культура хӑйне евӗрлӗхне, йӑли-йӗркине, юратнӑ тӗсӗсене, ҫутҫанталӑк пуянлӑхӗпе сума сӑвакан тискер кайӑкӗ ӳсен-тӑранне таранах кӑтартса пама тӑрӑшнӑ. Карттӑна чӗрчун тирӗпе, шӑнӑрӗпе, шӑнкӑравпа тата темӗн тӗрлӗ япала усӑ курса тӗрленӗ. Микроскоп витӗр ҫеҫ курма пулнӑн туйӑнакан ҫӗвӗсем те, ҫивӗтлесе эрешленисем те пур. Чи пысӑк регионсем Саха-Якутия пулчӗ ӗнтӗ тата Красноярский край. Красноярский край питӗ тӑрӑшса тунӑ. Унта тӗрлӗрен-тӗрлӗрен вышивка. Алӑпа та тӗрленисем пур, машинпа тӗрленисем те пур. Саха-Якутин ун питӗ пысӑк регион. Унта хӑйсен пурнӑҫ йывӑҫҫисене, хӑйсен пурнӑҫ мӗнле пынисене, ҫурчӗсене унта пӗтӗмпе вырнаҫтарса вӗсем лайӑх шутласа тунӑ. Питӗ килӗшмелле ӗҫ тунӑ. Саха Республики карттӑра метр ҫурӑ сарлакӑш, метр ҫурӑ вӑрӑмӑш лаптӑк йышӑнать. Ӑна вунултӑ маҫтӑр пухса хатӗрленӗ. Тӗрлӗ халӑх тӗрринчен тӑракан калӑпӑшлӑ картина чӑн-чӑн энциклопеди пек пулса тухнӑ. Курса тӗлӗнмелӗх, тишкерсе тӗпчемелӗх пур. Ӑстисем те тӗрлӗ ӳсӗмри ҫынсем. Пурӗ ҫак ӗҫе икҫӗр тӗрӗҫе явӑҫтарнӑ. Чи ҫамрӑкки вунулттӑра, чи пысӑк опытли 80 урлӑ каҫнӑ. Чӗмпӗр облаҫӗн тӗрри вара арҫын аллипе эрешленӗскер. Пайсене пӗр ӳкерчӗке пуҫтарассине Паха тӗрӗ фирмӑра ӗҫлекенсене шаннӑ. Юлашки ҫӗвӗсем тӑвасси кӑна юлнӑ. Ҫак пысӑк ӗҫе республикӑн культура министрӗ Светлана Каликова та хутшӑнчӗ. Крым чиккине палӑртрӗ вӑл. Карта презентацийӗ Шупашкарта Раҫҫей кунӗн уявӗнче иртӗ. Ку карттӑна эпир регионсенче кӑтартма пултаратпӑр. Халь пӗрремӗш регион ӑҫта кайӑпӑр эпир вӑл Питӗр хулине катпӑр форума. Ку карттӑпа ҫывӑх кунсенче. Унсӑр пуҫне Ханты-Мансийский регионта пире чӗнет хӑйӗнсем патне юпа уйӑхӗнче. Ытти регионсенче те ҫав ҫак ҫулталӑкра эпир ҫитме пултаратпӑр. Ҫӗршыври мӗнпур региона пӗр пысӑк ӗҫ пӗрлештерчӗ. Ҫак карта Раҫҫейри халӑхсен хӑйне евӗрлӗ управҫи пулса тӑрӗ, терӗҫ акцие йӗркелекенсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Андрей Шоклев.